Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Holi ʻa e kakano. Potu folofola, Loma vahe 13 veesi 14. Ka mou ʻai muʻa ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ʻoua naʻa tokonaki ki he kakano, ke kanoni ʻene ngaahi holi. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻEiki Sīsū, fakafetaʻi hoʻo fakamanatu kiate au he ʻaho kotoa pē ʻa e mahuʻinga ke u nofo mo tui kiate koe Sīsū. Ko ʻeku mamaʻo pē meiate koe ʻEiki, ko e ʻikai pē ke u ʻai koe Sīsū ki heʻeku moʻui, ko ʻene kamata ia ke u tokonaki ki he holi hoku kakano. ʻEiki, tokoniʻi au, pea ke fakalotolahiʻi au ke u fakamamaʻo maʻu pē mei he tokonaki ki he kakano, ke kanoni ʻene ngaahi holi. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Ko e lea ʻai ʻi he potu folofola ʻo e ʻaho ni, ka mou ʻai muʻa ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻuhinga ʻa e ʻai ko e tui. Pea ʻoku ʻuhinga tatau pē ia mo e lea ʻa e mātuʻa kiate kitautolu, ke ʻai hato tupenu, ʻai hao kiekie pea ke toki ʻalu ki he lotu, ʻai ke ke fakaʻofoʻofa, ʻai hao vala māfana. Ko e ʻai ʻoku ʻuhinga ki he tui ha meʻa, tui hato vala, kae kehe, ko e taumuʻa ia ʻo e ʻai ʻi he potu folofola ʻo e ʻaho ni. Sai, kiate kitautolu kau Kalisitiane, ʻoku fiemaʻu ke tau ʻai pe tui ʻa Sīsū Kalaisi ki heʻetau moʻui. ʻI heʻetau tui ʻa Sīsū Kalaisi ʻi heʻetau moʻui, te ne kapusi ʻa e feinga ke te tokonaki ki he kakano, ke fakatōliʻa ʻa e holi mo e oʻi ʻo e kakano. Fakafetaʻi Sīsū hoʻo maʻu akonaki mālie he ʻaho ni. Tā ʻoku ʻikai ngata pē ʻi heʻete tui, believe, ka kuo pau ke te tui, wear, ʻai ʻa e ʻEiki, tui ʻa Sīsū, pea te ne hoko leva ai ko e shield, ko e protector, ko hoto pā mo e ū, pea te te ongoʻi nonga mo e fiemālie ʻo ʻikai nofoʻaki tokanga ke fafanga ʻa e holi hoto kakano. Thank you for praying with me, and be sure to subscribe to the channel, share with others, and if you would like me to pray for you personally, simply leave a comment below. Thank you so much. May the grace of God be with you all. Amen.